Vijana maite nindu tuarete Matiang'i. Nindu tu mokete tukanachi street tukatebanga Ruto must go reject finance bill leta Matiang'i. Ni Matiang'i abete ngango kirari ncheregete iga tukamotenga karua bwa sori inchubaka. So finally agachaka tupuli na omwateba Matiang'i tukamutuma akaresign. Ona kama yagocha noara. Lakini aba gakambara abayete bakamutabulia. Bakaimuka na pwali Matiang'i mnegete iga bakamuira. Squeeze tonyora vijana bikokwana around Matiang'i. Mo especially ti politician. Ndolo shikufatika. Onya mukoro sienjera sto wita to ikera Matiang'i. Tutapita na nyinyi. Matiang'i mpaka tomogole president. Egene ngio moto tai. Vijana byagusi tori igete moro this time around. Ebinto mbro tu amwire to gukora buna bona iga. Bigocha gustu aba iboli baito. Ayiboli baito tiamba tabiga. Onye kubwate kijana getara nyoma. Kurubono mpaka 2027 tomo saba mukungu tomo saba mwana asogwanja asama skani tomo saba mwana tomo saba mukungu ndoliko nyoma mpaka tuakorde chikura cha 2027 boni gatole bisi onye kugira bono mwana gotara nyoma mwe break matabi mwana one kaba mnoligo kaba mnoligo yakara tuchikaba bisi nyumba ndoli kurara ngoto kutikira abakungu turasoka isiko tokenda gukora mangana itu kurenda chikura cha Matiang'i ndoli kuchuko twara basubati mpaka 2027 kira Matiang'i aiburi chikura onye talibo dio ari to taibwa mangana mangao bono kya kokora bono si ikire yari kire moro ebintu twara bigokore na mbere note no malava negane di vijana bisoke isiko birende chikura chikule jiyo chugoja 2027 oko ku noko ba akwaro kikamwancha igoko konyoro mu murugo ejinzi tera nyoma tafadhali mwabere mwendagira mwekire gento lakini musubati karamutika narochi genta kokora narochi korende arabusubati ngaibali eno abangina nabagaka mwaberere ase nyome myaka 50 myaka 40 ikaransi abasubati abana bina abaisike kinyaruka batebina ki iga na ige enyome ko gen enyoma nabasubati bakonyibwatera abasacha kibago ikika iga mangana UR nabonko igo bakwana lakini abasubati nabo bakonyibwatera toeresera agaboni ibintu tobwete ne vijana nyasa nabasubati lakini bono asenge jwa Matiang'i na yamba liko nyetwa change mind twatebanga 2027 ni tiga tonyora igo tuabigire break paka matukara sukake turai ikimatianyi tumanyongoraki tumagocha ko kuligia basubati ikoko nyoma nkoyo mpaka Matiang'i obire obo president tuamwire kambaya mbaya. Number 2 boniga buna basaye gusi tuamwire onde bwensi okorokananga omuntu uyu bunare rutaragire kura idea ye gusira kwanza abagaka nabangi nabinyoro bari mokona mwasero mama wika mwagera Ruto chikura ngoja puna toko koranga aje abo kubikira Ruto ikura toko to mejenzi idea go jokuri idea ikibande nabigiteka kibande omongina naranga niga nakibikira ngaikire aminto chikura igora kitoko kora kego sira nyakyo twanyorere boniga abantu bagoseru beba ngandu bate Matiang'i na kiekera nyo Matiang'i Ruto nyora chikura kerenyo naki nyansiongo nyansiongo na kieko nyarika ikobono evijana tuligete moro this time round tuligo bembeleza. Third 2027 chikura kichu wako evijana byonse ngusi itokale ebona ninje nakuru wango pack my things gusi andi no chikoboli bogavana gusi tuwaka tukolenda ende chikura chichole chikura chichole egento kende tuamwire ntuntu tete confusion nga ikiameke ikaike county ye tuara UPA county ye tuara KC ekone tuara PDP boliri obuntu taketi anya tawata Matiang'i Jubilee ale kurugoro mpaka nse Jubilee
onye gutagita yo chwe bogambi nju nomination tukora nero bakini korugoro pakanse tukora na manganaye onye gusige kwa kwirangi red onye ke kwa blue kali asimati yanyari nduri kuchugo sali nga asiki nga iga okuno to confuse to nyora mumungino nyoro akero mundo UDA nduta kitima ngana ende kiameke kya UPA kibwe kaine UDA no chibinde UPA wana to ata UDA mundo nyoro kwanirenga usena 10 bila break igo bono ikatuigwanane so matiangi ne team yako ikaransamu enjugelinga tokobage chinse meto 2027 nesuti to work chigusi chonse Kisii County na Nyamira County. Ege ntutu amwire ntutageti mugusionde bwenzi ake mugusionde nga gwachiro sokurukorwa nga bona yo tumire na muntu kete ocho gwako mugusi asiki to kubwata tusibe chingoli echera period gosto kusibe chingoli mpaka chikura chere gosto kuyedo sibe obwate romo tama tukata tu njira teyo toko sibo so mutera ndo nakamwana kita kamwesi keka kemoka akabate romo tega naki hage ko rugeke kusi akanyo kumba to mutega ama tukata tuko na mugaso ago twerwa boni garune te record ya Guinness record ago twerwa kabisa iko bono this time round una tu amwire itutagetenga onye ke konyalikana chikure cha kusi cha kuno mulembe njira teyo mugusi yako itira amanyinga yo mugusi onde nga kare to abate chinkoro chigocha chiagenda chita abantu babisa babagusi bono chinkoro chikuruzi wo mubaka chikobera squeeze bono chama kore tu kuita abantu bagwa chikura njira ki nga singe njo bata basigale ne chibesa ntuli kuchiko tika bintu bine bikolekane kusi aba muratu amwire this time round na nje birole ngo beka kando ti ngako keso eliso kando olingu nyara korana royo bono umaite bona bangina bande mwabatirenga obe hakimukuwa salikire no ndoliko nyuma mpaka matiangi obwire chukura 2027 inga ya mangwa ngomo chokoro ngabona ngokunde toliko kwa around yenye konya gitari ngorwarte buena kai chipasta amasabo fada ono tara chinya gitari fada ndi chinya gitari ime chipasta chinya gitari ime musabira abarwere bacheka abali ngabachakira ngabaka bona bakoliye miando ngamatukane matuko bado tuko na wewe kai andi noko bwaka tote vinya saya kaki 2027 tigera omaje gocha gotoira igoro akitora akora na kasongo tra morokia na batabinga enamba yana nwera bali bete tuko ngakire simi kwamba nenche ngakire ndo yakabere enamba ane navo kutume ku support channel baminto aba kusiba mito itukuligia